Plakamızdan da belli olacağı üzere 119 seçtik. Bize en çok sorulan soru da zaten bu. Niye konum paylaşmıyorsunuz diye. İstanbul'daydınız, Bolu'ya taşındınız. Neden Bolu'ya yerleştiniz? Biraz daha böyle kişisel şeyler sormak istiyorum izninizle. Çünkü insanlar sizin biraz daha böyle normal hayatta ne yaptığınızı merak ediyor. Beklediğimizin üstünde de bir başarı söz konusu. Özgür'le evde çak falan yapmıyoruz ama izlenmelerden parayı kırarız falan kafasıyla hiçbir zaman yaklaşmadık. Hani halka sesleniyorum, inanın. Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda Atik ailesiyle beraberiz. Atik ailesiyle geçen sene bir video çekmiştik. O zaman yaklaşık 300 bin aboneniz vardı. Evet. Şu anda 2 milyon 200 bine yaklaştı. Sevgili Burcu abla, Özgür abi tekrardan bu sefer fiziksel olarak beraber olmak istedik. Arkayı da karavanımıza aldık. Nasılsınız öncelikle? Teşekkürler Musi. Sen nasılsın? Ben deyim, çok teşekkür ederim. Nasıl gidiyor? Valla nasıl gittiğine sen şahitsin. Koşturmacalı gidiyor. Güzel gidiyor yani. Çalışmak böyle bizi diri tutuyor, öyle dinç söyleyeyim. tutuyor. Bir de sevdiğimiz işi yapıyoruz zaten. Genel olarak güzel gidiyor. Bu arada Bolu'ya geldik arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. 300 binden 2 milyon 200 bine çok hızlı bir şekilde geldiniz. İnanılmaz bir bence büyüme, büyük bir başarı. Bundan dolayı zaten tebrik ediyorum. Ben şeyi merak ediyorum. Yani bu kadar kısa sürede bu kadar ciddi bir seviyeye ulaşmak nasıl hissettiriyor? Önce Burcu abla sana sorayım. Valla ya ben başarılı olmayı normal meslek hayatımda da seviyordum. Yani yaptığım her işin üstesinden gelebilmek duygusu insanı böyle tatmin eden bir duygu. O hissiyatı yaşadığım için çok mutluyum. Beklediğimizin üstünde de bir başarı söz konusu. Yani hani büyüme olarak. Bu da tabii eşittir mutluluk duygusu. Geneli mutluyuz yani. Özgür'le evde çak falan yapmıyoruz ama. Özgür abi, sana bayağı ilgi var. Sokakta her yerde. Evet var. Seni rahat bırakmıyorlar. Olsun, o da güzel bir şey. O zaman şey demişiz Burcu abla, sen çalışıyor musun? Muhabbetini yapmışız. Acaba bırakacak mısın işi? Tamamen YouTube'a yönelecek misin? Hatta Özgür abi de sana baskı yapıyordu o zamanlar. Evet. Tamamen bu işi yapalım diye. O zaman böyle bir kararsızlık vardı ama işi bıraktın. Özgür abi de keza aynı şekilde. Tamamen bu işe yöneldiniz ve gerçekten fark ettirdi. Üzerine daha çok düşündüğünüz farklı projeler yaptınız. Zaten arkada bu belli. İnanılmaz bir proje oldu. Çok ciddi de bir yatırım yaptınız. Daha fazla üzerine düşünmek ve daha fazla kafa yormak sanıyorum biraz farkındalık ortaya çıkartıyor. Yani orada tam zamanlı bu işi yapmıyorken bir başarı yakalamıştık zaten. Ben her zaman şey diyorum, tam zamanlı yaparsak daha da başarılı olacağımıza inanıyorum diyordum. Ailemizi ikna edemiyorduk. Kesinlikle. O süreçte ne değişti? Babamı ikna edebildik. Yani babam da şu anda bizi gördükçe, bu başarıyı ve insanların bize olan yaklaşımını gördükçe bizim doğru bir karar verdiğimize ikna olmuş durumda. Bu biraz uzun bir süreç, yani hani burada anlatmak yetmeyebilir. Ama biraz burada. böyle hani yaşlı olunca, eskilerden de Evet. şey olunca şu yaptığımız işi tam kavrayamıyorlar ama şu an tam olarak kavradılar Kavradı diyebiliriz. şu an. Yani o belli bir yaşın üstünde anlatmak zor. Ben de kız isterken aynı şeyi yaşamıştım. Tuğba'nın ailesine ne iş yaptığımı anlatmak gerçekten zordu. O yüzden anlayabiliyorum. Yani onlar da kendi açısından haklı. Biraz daha kurumsal bir şey görmek istiyorlar. Anne babalar o anlamda, yani onlar her zaman haklı. Şeyi sorayım, biraz daha böyle kişisel şeyler sormak istiyorum izninizle. Çünkü insanlar sizin biraz daha böyle normal hayatta ne yaptığınızı merak ediyor. Mesela Özgür abi, sana şeyi sorayım. İstanbul'daydınız. Evet, İstanbul'daydık. Bolu'ya taşındınız. Yerleştik. Neden Bolu'ya yerleştiniz? Valla Bolu bir doğa olarak çok güzel. 2 tam merkez. İstanbul'a yakın, Ankara'ya yakın, dağlara yakın, İç Anadolu'ya yakın. Onun için burayı tercih ettik ki kalabalık bir şehir değil. İstanbul'un hengamesi yok, bilmem nesi yok, trafiği yok, kalabalığı yok. Bura kafa dinlemek için gayet güzel bir şehir. Yani hem de biraz daha gelirken de konuştuk. Daha böyle yollar rahat, insanlar birbirine daha saygılı. Evet, hem de sanıyorum kamp yerleri biraz daha sizin için makul yerler Yani var. Doğa Yakınlarda. olarak çok güzel burası. Yani hani kamplarımızın büyük bir çoğunluğu Bolu ve civarında geçiyordu. Tabii İstanbul'a yakın yerlere de gidiyorduk. Ben istifa ettikten ve özgür mesleği bıraktıktan sonra bizi İstanbul'a bağlayan bir şey olmadı. Ve İstanbul'un en büyük birinci sebep, trafiğini çekmek istemiyoruz. Bir yerden bir yere saatler sürsün istemiyoruz gitmemiz. Burada Bolu'da en uzak yer 10 dakika. O bizim için çok büyük bir nimet. Kesinlikle. Zaten hani kamp alanlarına yakınlığımız olsun, Bolu'nun diğer tüm şehirlere dediği gibi yakın oluşu olsun, güzel bir noktaydı ve çok sevdik. Bu kadar çok seveceğimi tahmin etmiyordum. Bolu gerçekten güzel bir şehir. Neye göre
kamp alanı seçiyorsunuz? Nasıl buluyorsunuz? Önceden bir Vallahi araştırma mı oluyor? Nasıl oluyor? genelde gezerken çıkıyor ki gezmeyi de seviyoruz zaten. Keşif yapmayı da seviyoruz. Keşfi yapa yapa güzel yer noktaları buluyoruz. Bazen de şey oluyor, eş dost tavsiyesiyle Hı hı. buraya gidebilirsiniz diyorlar. Onların tek bir ricası oluyor, lütfen konu paylaşmayın. Hani paylaşmayın. çok takipçiniz var, hani çevre kirliliğinden sıkıntı olmasın diye. Biz de onlara saygı duyuyoruz, paylaşmamaya çalışıyoruz. Bize en çok sorulan soru da Evet. zaten bu, niye konum paylaşmıyorsunuz diye. Bu hayatımız boyunca tek bir yerin konumunu paylaştık. O bölgeye de en son oranın yayla halkı hendek kazdı kimse gelmesin diye. Çünkü orası tam bir çöplük yuvası olmuştu. O bizim biraz böyle daha temkinli yaklaşmamıza sebep oluyor. Bir de şeyi çok merak ediyorlar. Özellikle kişisel şeyler olduğu için hem nereli olduğunuzu hem de kaç yaşında olduğunuzu. Özgür abi senden Şöyle başlayayım. söyleyeyim, Nerelisin? ben Kaç yaşındasın? aslen Çorumluyuz ama ben doğma büyüme Üsküdar Beylerbeyi'liyim. 75 doğumluyum. Çarpı kaç yapıyor? 9 mu yapıyor? Niye çarpıyorsun? 2024 Daha da büyümek istiyor galiba. Yok, Sen daha Burcu ne abla? büyüyeceğiz? Ben 82 doğumluyum. Ben de Çorumluyum. Zaten plakamızdan da belli olacağı üzere 119 seçtik. ATK 119. İkimiz de 19 Çorumlu Çorum. olduğumuz Çorum. gibi. Sen de İstanbul'da doğdun büyüdün. Yok, ben Kayseri. Babam asubay olduğu için o an Memuriyetten dolayı Kayseri'deydik. oradaydı. Evet, Kayseri Sen doğumluyum. küçüklüğünde belki gezdin sürekli Anadolu'yu vesaire. Kayseri, Erzurum, İzmir. En son tekrar İzmir'e döndük emekli olduktan sonra. Sonra da evlenince Ama genel İstanbul'a hayatı geldik. İzmir'de geçti. Ondan sonra da O İstanbul. şekilde oldu. Süper. Şimdi arkamızda manyak var. Bir MAN karavan 4x4. Özgür abi yanlışım varsa lütfen düzelt beni. 4x4 doğru. Karavana çok ciddi bir yatırım yaptınız. Evet. Maddi olarak hem maddi hem manevi olarak çok Kesinlikle. fazla vakit geçirdiniz. Nasıl daha iyi yapabilirim, neler farklı olabilir vesaire. Özellikle kar kampları için yaptığınız kötü şartlar için. Şu anki aldığınız izlenmelerle, içeriklerle yani yaptığınız yatırımı karşılıyor mu? Karşılığını izlenmelerle alıyor musunuz veya kitleyle alıyor musunuz? Öncelikle biz bu karavanı ilk aldığımızda kanalımız büyük, 100 bin abonemiz bile yoktu. Bu kadar izleneceğimizi hayal edemedik. Yani hani şunu alalım, izlenmelerden parayı kırarız falan kafasıyla hiçbir zaman yaklaşmadık. Bizim zaten bir karavan hayalimiz var. Tek hani değişik bir şey olsun peşindeydik. Şu an beklediğimizin üstünde ilgi gördü. İzlenmelerimiz hani karavan özelinde güzel gidiyor. En azından o sene aldığımız masrafları çıkardı diyebilirim. Şu an güncel fiyatlarla kıyaslama yapmadık ama sonunda yani eninde sonunda günün sonunda bir karavanımız var. Bir de özellikle çok absürt bir karavan olduğu için yani özellikleri bakımından benzerlerinin çok dışında olduğu için yurt dışından da ilgi görüyor. Evet, görüyorum. Bu da hani aynı zamanda kitle anlamında çok ciddi bir kitle getiriyor. Benim de gördüğüm kadarıyla. Bir de zaten önemli olan biliyorsunuz Türkiye'de belli bir kitleden sonra doymuşluk oluyor ama yurt dışına açıldığınızda orada bir sınır yok. Gidebildiğiniz kadar ileriye doğru gidebiliyorsunuz. Yani dünya nüfusu kadar ileriye gidebiliriz. Evet ve yani bence şu var. Buna özellikle bakıyorum. Türkiye'de şu anda en hızlı büyüyen kanallardan bir tanesisiniz. Ve çok daha iyi olacağı aşikar. İnşallah çok daha farklı noktalarda da göreceğiz kitle anlamında. Karavan da buna destek oluyor gibi gözüküyor şu anda. Evet, karavanın desteği çok büyük. Yani şöyle, bunu nereden anlıyorum? Hani sen YouTube'la ilgili hani kanalın var diye bunu sana söylemekte çekince görmüyorum. Karavanla takibe gelen yani hani takipçi olarak gelen kitle çadır videolarına çok fazla ilgi göstermiyor. Çadır videolarına takipçi olarak gelen kitle de karavan videosuna çok ilgi göstermiyor. Ama şu anda karavanın bize kazandırdığı kitle daha büyük. Bunu görebiliyorum. Çünkü karavan videolarımız çadır videolarımızdan daha çok izleniyor. Şu zamanlarda evet. Bir de bence şu var Burcu abla. Şimdi sizin samimiyetinizi aldıktan sonra karşı taraf belli bir süre sonra karavan çadır çok bakmıyor. Sırf sizin olup olmadığınıza bakıyor. Belirli bir kesimde evet. Yani orada stabil bir seyircimiz, izleyicimiz var. İzlenmelerden de o görünüyor. Ama tabii karavan için izleyen de var. Veya çadır için izleyen de var. Bu arada çok soğuk bir havada şu anda umarım yağmur yağmaz. şu anda evet. Bulutlar geliyor. Evet. Çenem bazen birbirine çarpıyor olabilir. Ben de bazen bacaklar böyle düşüyor. Çaktırmaya çalışıyorum. Ben düşüyorum. Ama burada bir Robocop var. Ona hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Özgür abinin özel karışımları var zaten. Onları içtikten sonra. Şunu da söyleyeyim. Yani YouTube Shorts'tan da çok ciddi bir kitle elde ediyorsunuz. YouTube Shorts videoları da inanılmaz gidiyor. Shorts hakkında ne düşünüyorsunuz kısa videolar hakkında? Yani Shorts'u aslında çok sevmiyorum. Çünkü bizim kanal hani uzun videolarla büyüdü. Hani büyümeye de öyle başladı. TikTok'u sevmiyorum. Bana TikTok'u çağrıştırdığı için yani günümüzde takip etmek zorundayız. Kesinlikle. Bunlardan geri kalırsak başarılı olamayız zaten.
O yüzden mecburen shorts'ta koyuyoruz ama ben tabii ki uzun videoyu seviyorum. Özgür abi peki bu kadar kampa çıkıyorsun. Sen fiziksel olarak yoruluyorsun. Burcu abla psikolojik olarak çok fazla yoruluyor. Yani bu kadar çalışmak sürekli seni nasıl hissettiriyor? Yani ya yeter artık demiyor musun? Yoksa Ben çok sevdiğin için hiçbir şey oturdum gönlüne ve gelmiyor yattığım mu? zaman daha çok yoruluyorum. Hı hı. Yani bir de benim altyapı çıraklıktan geldiği için yani oturmak bana göre değil. Çalıştığım zaman daha zinde hissediyorum kendimi. Yani öyle yorulmayı pek bilmiyorum. Evet, Özgür'ü çok fazla otururken evde de göremiyoruz. Ya uyuyor ya da ayakta sürekli. Ya da ayaktayım. Evet. Burcu abla sen biraz üşüdün galiba. Aslında ben seni daha çok üşüdüm çaktırmıyorum şu anda. Biraz bir içeri geçelim. Geçelim. Hem içeriği de bir gösterelim. Oradan da ufak tefek bir şeyler yapalım. Tamam. Evet, karavanın içine geçtik. Yani Bolu'nun soğuğu da bayağı pismiş. Bir de hava akşama doğru olduğu için sanıyorum biraz daha soğudu. Normalde öğlen hava iyiydi. Bir de Özgür abi sen kombiyi mi açtın? Ne açtın? Kombi açtım. Şey yanmıyor çünkü soba. Ha, soba şu an söndü. Kampta nasıl yapıyorsunuz? İkisini bir mi kullanıyorsunuz? Farklı Ya farklı duruma göre mi? genelde sobayı yakıyoruz ama yetmediği yerde de bazen gece uyuyor kalıyorsun ya, soba geçiyor. Bir de Orada uğraşmak da zor oluyor. böyle gece. kombiyi devreye alıyorum ve kendi kendini içine ısıtıyor. Tabii çadırdan karavana için daha bir şey oldu değil mi? Daha kolay oldu. Rahat oldu senin Çok için. kolay oldu. Aynen öyle. Şimdi karavanın ismini Manyak yaptınız. Evet, Manyak nereden geliyor Burcu abla? Hani böyle sosyal medyada böyle araçlara falan bir karakter, bir şeye isim koymak zorunda gibi bir şey vardır ya. Bunun da biz isim ararken aracımız man marka olduğu için hem onu barındırsın hem de bunun o böyle şey ruhunu yansıtsın. Hani savaşçı ruhunu Ruhunu yansıtsın yansıtsın diye. istedik. Manyak hem Türkçe'de hem İngilizcesi ikisinde man karakterini barındırıyor. Man yani kelimesini barındırdığı için manyak koyduk. Gerçekten manyak bir araba oldu. Şey oldu. Aynen öyle. Siz bir de seviyorsunuz öyle şeyleri. Eski araçta da Evet. senin araçta Özgür abi ona da koca olan Koca diyoruz. olan Koca olan, demiştik. evet. Bu tarz böyle karakteristik şeyler biraz daha hayat veriyor gibi oluyor sanki. Kesinlikle. Daha akılda da kalıcı oluyor. Evet. O anlamda güzel olmuş. Biz kendi aramızda koca olan diyorken Araba öyle kaldı, koca sosyal olan. medyada koca olan olarak kaldı. Eski araç hala duruyor mu? Duruyor. O da duruyor. O da duruyor. Yine bir kırmızı Kırmızı Toyota var. aldık. Marka vermemizde herhalde bir sakınca yok. Evet. Toyota İşte aldınız. onun ismi de kırmızı kaldı. Ona bir şey veririz mi? Evet, onunla O Özgür'le kırmızı kırmızıyı kaldı. ne yaptın, kırmızı nerede falan filan derken ne olsun kırmızı olsun madem O dedik. da kırmızı oldu. Şimdi kitlenin gösterdiği ilgiden bahsettik aşağıda dışarıda. Peki siz neyi daha çok seviyorsunuz? Yani karavanda kamp yapmayı mı yoksa çadırda yapıp daha fazla işkence çekmek Ya mi? şimdi şöyle aslında bakarsan ikisinde yeri farklı. Hı hı. Karavan mı çadır mı? Ben çadırcıyım. Çadırı daha çok O seviyorum. belli oluyor zaten Özgür abi. Ya sen. biz herhalde yıllardır çadır yapa yapa işkence çekmeye alışmışız. Bünyede böyle hani Artık onun alışkanlık şey teki yapmış. Evet. Karavan bize çok konforlu geldi. Kurulumu hemen bitiyor. Diyoruz hani ne yapacağız böyle? Uğraşacak bir şeyimiz kalmıyor yani. Değil mi? Uğraşmayı seviyoruz. O yüzden ben de çadırdan yanayım. Özgür de çadırı daha çok seviyor. Ama Nehir'e sorsak herhalde Nehir O direkt karavancı. karavancı. Nehir de geçen videoda aramızdaydı. Bu videoda aramızda yok. O nerede? Okullar açıldı. Okullar O açıldı. İzmir'de. Hı Anneanneleri dedenin yanında yaşıyor şu an. Biz gezici olduğumuzdan dolayı. Sürekli seyahat Tabii o, halindesiniz. Ya eskiden hafta içi biliyorsun hani bırakamıyorsun. ilk videoda neden Hı hı. bahsetmiştik? Çalışıyoruz, hafta sonları Evet. gidiyoruz diye. Hafta sonları Nehir'de bize gelebiliyordu. Ama artık hani hafta içi de çıkacağımız saat hani gün Belli bile belli olmuyor. olmuyor. Nehir'in okulu var, yalnız bırakamayacağımız için onu İzmir'de okutmaya karar verdik. Ortak aldığımız bir karardı. Zaten çocukluğundan hatta bebekliğinden beri Bebekten her beri ay gidip İzmir'e geliyordu. yani Arkadaş her yaz çevresi de İzmir'e vardı gidiyor. orada. Çok İşte güzel. o da o şekilde istedi. Zaten o koşarak uzaklaştı. Herkes memnun galiba. Evet, ya herkes Ben dedi memnun. gidiyorum dedi, güle güle. Süper olmuş. Gitti. Karavanla alakalı son şunu soruyor Özgür abi, sana soracağım. Şimdi kar kamplarına gidiyorsunuz ya, Evet. zor arazi koşulları var. Kesinlikle. Ve araç da çok ağır bir araç. Ağır. Yaklaşık 14-15 ton mu demiştin? Aşağı yukarı. Aşağı yukarı o civarda. Son- Yani neyse. tüm konfigürasyonla beraber arazilerden sıkıntı çıkardı mı sana şu ana kadar? Özellikle kar kamplarında soruyorum. Ya şöyle, o anlamda işte bir kere kaymıştık. Onda Evet, hata Burcu abla bayağı bir bende. tepki Evet. vermişti orada. Bayağı bir kaymıştı. Evet, Çünkü korkutucuydu hakikaten. asfalt üstünü küremişler, buz tutmuş. Tekerlerde ne olursa olsun rampa aşağı kayıyor. Orada bir sıkıntı yaşadım. Onda da Allah'tan zincirler yanımda. Zinciri taktım. Bir daha sıkıntı yaşamadım. Arabanın arazi modları çok olduğu için Hı. o bayağı bir güven veriyor. İnşallah bir yerde batmayız. Ya evet, bunun en büyük sıkıntısı araç ağır olduğu için batarsak Nasıl çıkacağız? Evet. buradan kepçeciler yazsın lütfen. Şimdiden en azından onu Şimdiden bilmiş evet. olalım. Yani Evet. umarım tabii yaşanmaz bu olay ama İnşallah. sonuçta bunlar hepsi ihtimal dahilinde ki Evet. zaten siz özellikle
özellikle zor arazileri seçiyorsunuz. Daha iyi kamplar, farklı kamplar yapabilmek için. Çünkü özellikle sizden sonra pek çok kanal türedi. Yani hem yerli hem yabancı. Hatta yabancı kanallar dahi, Burcu abla senle sabah konuştuk. Evet. Bazı başlıklarda çok benzerlikler olmaya Evet. başladı. Yani aynı kullanılan başlıkları Bazen kullanmaya başladılar. Başlık konuşuyorken Muris'le ne olsun atıyorum, mesela özellikle mesela ev konforunda kamp. Ev konforunda kamp yazıyorken ben Muris'le şunu konuştuğumuzu hatırlıyorum. Ne yazalım? Ya dedim, insanlar yazıyor böyle kamp mı olur, ev gibi ev. O zaman dedim hani ev konforunda kamp yazalım. İnsanlar bizi linçlemesin, biz kendimizi linçlemiş Evet. olalım dedim. Sonra bir baktım, neredeyse bütün dünyada kamp yapanlar ev konforunda kamp yazmaya Yani başladı. yabancılar dahil. Evet. Evet, literatüre kamp kanalı bir şey katmış oldu. Harika. Gurur verici, öyle söyleyeyim. Şey hakkında da sormak istiyorum size. Şimdi 2.200.000 abonedeyiz. Belki bu videoyu 6 ay sonra izleyecekler. Belki bir sene sonra izleyecekler ve kanal çok daha farklı noktalarda olacak izledikleri zaman. YouTube hakkında gelecek hedefleriniz neler? Kendinizi nasıl bir hedef koydunuz veya koydunuz mu? Kendinizi daha farklı nasıl görmek istiyorsunuz seviye olarak, abone kitlesi olarak? O hedefleri aslında YouTube kendisi koymuş. 100.000, 1 milyon ve 10 milyon diye ve hepsine de plaket veriyor. Biz ikinci plaketimizi aldık. Keşke bir 5 milyon plaketli ara plaket olsaydı daha motive edici olurdu ama hedefimiz 10 milyon. 10 milyon. Herhalde dünyada bir 10 milyon aboneli kamp kanalı yok diye biliyorum. Muhtemelen yok, evet. Biz de hani dünyadan ilgi gördüğümüz için 10 milyon aboneyi hedefliyoruz. İnşallah. İnşallah 10 milyondan sonra tekrar yeni hedef konuşuruz. 10 milyondan sonra tekrar bir 3. videoyu çekersek. İnşallah. Son olarak şey hakkında sormak istiyorum. Burcu abla, özellikle sana soracağım. Instagram'da da çok ciddi bir şekilde büyüyorsunuz. Yani YouTube'da neredeyse eş zamanlı gidiyor. Instagram'da en son 1,5 hatta 1.600.000 de olmuş olabilir şu zamanlarda videoyu çektiğimiz gün itibariyle. Instagram için özel bir şeyler yaptınız mı, yoksa doğal bir şekilde onu da o şekilde büyüdü mü o hesap? Yani şöyle, YouTube kanalımız önerildiği zaman YouTube'dan gelen aboneler, gerçekten sevenler Instagram'a da geliyorlar. Hatta onlar aktif, yani Daha etkileşimde kitle. bulunuyorlar. İşte beğenme olsun, yorum olsun. Bazen de real videolarımız öneriliyor. Oradan 70 milyonluk milyon vardı, evet, o tamam. bizim Instagram'ımızı 1 milyon takipçili Instagram hesabı yaptı. Öneriliyor. Onlar da inşallah YouTube'a geliyordur diye düşünüyorum. Yani ikisiyle de birbirini beslemeyi hedefliyoruz. Hedefimiz o. Öyle olunca zaten başarı geliyor. Çok mantıklı. Şunu da sormak istiyorum. Şimdi kitle büyüdüğü için muhtemelen bu firmaların da ilgisini çekiyor. Firmalar da dolayısıyla bir sponsor işbirliği teklifleri yapıyor olabilir. Aynı zamanda çok farklı, fazla malzeme de kullanıyorsunuz ve her kampta farklı malzemeler kullanmaya özen gösteriyorsunuz. Bir, işbirliği ayağını sormak istiyorum işin. 2, kullandığınız ekipmanlar işbirliğiyle mi geliyor? Kendiniz ücret ödeyerek mi alıyorsunuz? Bu nasıl oluyor? Çok fazla reklam yapıyorsunuz, linci yiyoruz. Evet. Keşke kullandığımız malzemelerin reklam ücretini alsak da o linci yesek. İnan hiç rahatsız Eyvallah olmayacağım, diyeceğiz ya. eyvallah diyeceğiz. Ama parasını verdiğin ürünün reklam lincini yemek çok koyuyor, öyle söyleyeyim. Sadece yani belli başlı birkaç majör parça dışında işbirliği almamaya dikkat ediyoruz. Çünkü biz çok fazla konuşarak video çekmediğimiz için konuşarak anlatamıyoruz haliyle. Buradan hani halka sesleniyorum. İnanın birçok işbirliğini de bu yüzden reddettik. Sırf hani sizlere reklam kokmasın diye, ama siz yine de hani Yani linçlemekten geri aldığımız ürünlerin kalmıyorsunuz. hepsinin parasını verip satın alıyoruz. Genelinde yurt dışından Hı. satın alıyoruz. Artı bir sürü Hatta gümrük gümrük vergisi Evet. ödeyerek satın vergisi alıyorsunuz. ödüyoruz. Ödediğimiz gümrük vergilerini duysalar yani gerçekten. Hani Hak o ülkeye verirler gidip de. o ürünü alsak daha ucuza gelir, öyle söyleyeyim. Bunların hepsi daha güzel içerikler çekelim, daha değişik içerikler çekelim diye oluyor. Bunu çektiğin anda da çok fazla reklam, tanıtım bilmem ne falan şeyini duyunca da bir motivasyonun düşüyor açıkçası. Ya Yani şunu da üzülüyor söyleyeyim. aslında. Özgür abi, lafını kestim, özür diliyorum. Estağfurullah. Yani isteseniz, hatta isteseler, birebir tanıdığım için söylüyorum, hiçbir ürüne para harcamadan firmalar size ürün göndermek için aslında normal şartlarda sıraya girer ki zaten birçok talep geliyor size bununla alakalı. Evet. Ama Günde siz 3-4 tane işbirliği maili geldiği oluyor. çok normal bu seviyedeki bir kanal için, ama siz özellikle kabul etmiyorsunuz ki o samimiyet ortadan kalkmasın. Çünkü ürünle alakalı ister istemez onların da beklentisini, yani karşı tarafın, firmanın da beklentisini karşılamak için farklı şekilde o ürünü belirtmek gerekecek. Ama sırf onu yapmamak için, kendi videonuzun akışını bozmamak için bu işbirliklerinin çoğunu kabul etmiyorsunuz. O yüzden para ödeyerek alıyorsunuz. Bunu da özellikle biliyorum. Sen bunu tekrardan kamuoyuna Evet, sen sen özellikle bir- yakından yani. öyle konuştun zaten. yani ne kadar böyle şeysem, o konuda yaralıysam sen tam oraya böyle parmak bastığın için güzel oldu. Lütfen linçlemeyin. Linç maalesef sosyal medyanın yani o kanayan yarası, ama insanlar da çok iç detayını bilmiyorlar. Bazıları iyi niyetli, bazıları kötü niyetli, Evet. ama onlara da çok ayırt edemiyoruz maalesef. Ben çok
teşekkür ediyorum. Biz teşekkür teşekkür ederiz. Yani ederiz. bizi Bolu'da ağırladınız. Bu Ne arada demek, her arkadaşlar zaman. eşim Tuğba çekiyor kamera arkasında. Evet. Sağ olsun Tuğba'ya yardımcı oluyor selamlar. tüm çekimlerde. Çok çok teşekkür ediyorum. Biz teşekkür Yani ederiz. Bolu'da bizi ağırladınız. Ne demek, çok her güzel zaman vakit kapı açık. Sen geçirdik. ailedensin artık Çok yani teşekkür istediğin ederim. zaman Eksik kapımız olmayın. açık. Çok sağ olun. Hatta biz evde yokken anahtarı veriyor. Özgür abi karavanın anahtarını şey yaparsın. Tabii orada hepsi Zaten sepette. senin arabayla geldik diğer Toyota'yla, kırmızıyla. Hepsinin anahtarı sepette. Eyvallah abi, çok teşekkür ediyorum. İnşallah böyle 10 milyondan sonra da belki farklı proje olur. Bu araçta değil, farklı bir araçta, farklı bir şartlarda belki çekeriz. Belki ilerleyen günlerde ne olacağı belli olmaz. Belli olmaz. Tabii bir de Evet. şöyle Çünkü- bir şey var. Türkiye'yi bilmeyen Hı hı. ülkelerde şu an Türkiye'nin nasıl bir yer olduğunu biliyor. Evet abi, onu da bak çok iyi söyledin. Yani siz aslında bir nevi Türkiye tanıtımı yapıyorsunuz. Yani Kesinlikle. turizm katkınız var. Hatta Kesinlikle. yorumlarda ben şunu görüyorum. Yani mesela Rusya'dan izlemiş. Hani Ruslar hep Antalya'ya veya Akdeniz'e, Ege'ye gidiyorlar ya, sıcak iklimli yerler. Ya Türkiye'de hani böyle kar, kış nasıl bu kadar buluyorsunuz falan diyorlar. O anlamda da çok büyük katkınız var. Bu kadar bence. yeşillik olduğunu bilmiyorduk yazanlar Evet. var. Türkiye Yani. çok güzelmiş yazanlar var. Çöl mü diyen vardı bir sürü kişi. Şu an Evet. onların algıları değişti ve hatta yazanların birçoğu da Türkiye'yi ziyarete geldi. Evet, yani o anlamda da gerçekten hatta bazı noktalarda milyonlarca lira harcayıp elde edemeyecekleri turist şeyini belki bu Evet. videolar sayesinde elde ediyorlar. Hatta bir karı koca İtalyan Türkiye'ye hiç gelmemişler. Hı hı. Türkiye'yi farklı biliyorlarmış. Eminönü'nden işte gemiyle gelmişler. Eminönü'nden, Karaköy'den Kruz gemileri. hı hı, farklı gittikleri yerlerden bize resimler attılar. Süper. En büyük mutluluk o, biliyor musun? Yani hani yok şu kadar izlenmişsin, yok şu kadar kazanmışsın, işte bilmem ne falan değil. O gerçekten bizi çok tatmin eden bir duygu. Ülkenizi biliyorlar artık. Aynen yani. öyle. Çok şükür. Ben samimiyetiniz için, ilginiz, alakanız, desteğiniz için, benim kanalıma da çok destek oluyorsunuz. Sağ olun, Ne var demek olun. abi? Her şey için çok teşekkür Senin de ediyorum. desteğin yansınamaz. Çok yani. teşekkürler. İnşallah tekrardan başka videolarda görüşmek üzere. İnşallah abi. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Görüşmek Herkese üzere. selam. Görüşmek üzere.